Мадӕлты боны агъоммӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сарӕзтой хӕрзаудӕн акци «Твори добро», зӕгъгӕ. Йӕ хӕс у бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух адӕммӕ фӕкӕсын. Активисттӕ бабӕрӕг кодтой 10 бинонты республикӕйы алы районты, балӕвар сын кодтой хӕдзары хъӕугӕ техникӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Гуыриаты Индиана у бирӕсывӕллонджын мад. Пец ын ӕрбаластой, уый куы федта, уӕд йӕ цӕссыгтӕ бауромын сылгоймаджы бон нӕ баци. Йӕ зӕронд пец рагӕй дӕр нал куыста. Стыр бинонтӕн та ӕнӕхъӕугӕ кусӕнгарзӕй зын у. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн сӕрмагонд ӕнӕлактозӕйӕ хӕринаг кӕнын кӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Я даже не ожидала. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕхи пец мӕм фӕзындзӕн, уый. Раздӕр Гуыриаты бинонтӕ цардысты хъӕуы, фӕлӕ сӕ чызджы ӕнӕниздзинад бынтон хорз кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъуыд горӕтмӕ раивын. Фатер исынц хаццоны, ууыл дӕр хардз кӕнынц, стӕй ма ӕхсӕз сывӕллоны хӕринаг ӕмӕ дзаумӕттӕй ифтонг кӕнын хъӕуы. Безглютеновое питание постоянно. Ӕнӕглютенӕй хӕринаг кӕнынмӕ ӕппыныдзух духовкӕйы хъуыди, уый тыххӕй-иу сыхӕгтӕм ацыдтӕн сӕ пецӕй спайда кӕнынмӕ. Дзоблаты Альбинӕйӕн загътон мӕ курдиат ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта, кӕй нӕм фӕзындзӕн нӕхи пец, уымӕй. Абон та мӕ цинӕн кӕрон нӕй. Тохъайты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ та цӕрынц Джызӕлы. Балӕвар сын кодтой уазалгӕнӕн. Бинонтӕн уый у тынг хъӕугӕ дзаума. Хӕрзаудӕн акци «Твори добро» сарӕзтой мадӕлты бӕрӕгбонмӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонты иугонд организациимӕ. Акци саразынӕн баххуыс кодта меценат Юлия Серых. Бабӕрӕг кодтам бирӕсывӕллонджын бинонтӕ алы районтӕй. Нӕ хъуыдыдзинад ӕрцыди, уый тыххӕй ма мады бон у ӕмӕ нӕ къухы фадат фӕци балӕвар сын кӕнын бытовой техникӕ ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй сын арфӕгонд ныхӕстимӕ балӕвар кодтам хёсы техникӕ. Мӕн тынг раарфӕ кӕнын фӕнды Юлия Серыхӕн хёй руаджы абон та мах бабӕрӕг кодтам хӕхӕм диссаджы лӕвӕрттӕ бахастам бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Акцийы руаджы республикӕйы 10 бинонтӕн балӕвар кодтой техникӕ, дзаумӕтты хсӕн машинӕ, пецтӕ, хъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ уазалгӕнӕнтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ архайынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕм ӕппыныдзух сӕ цӕст дарыныл. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.